Kajing toket elor kajing sya penyap jong weu hebret bakat saus nem gertau bela sya penyap ha kibriau ha kashnong nagrabil kabahap opo kapilang kata polis outpost kelanang yai kelan. Hadian bagi tu bela sya keno bagi ledon keti ha kena kam bagi dang yat latlan bat ki pulet kempat shim la kem yaki walagi bor pulet kitip syai bagi di gebedon keti. Kani kajing sya ara bor bat jing sya penyap jong weu hebret kedai kabelajan aduk kesenam arhajar kat kendai hau benai no opera. Bad uneu hebred ude beletip kerteng kom makaro AR marak ubedairu ukon jong monu areng kibasyong basa hanagrabil. Halor kini kejingja keladon ru kejing keno naki arliang mamla kata ka kenhon jong monu areng kumjo persya ikto kibel keno bayadon keti ha kene kam peniap brio kibane kon ban pensisha bakim dai kibedon keti ha kene kam. Nagaliang kakenhon monu areng ubade ukupa jong nu hebret lembat ka Riko Moni marak kabade kenong yalam jong mahila jong gigaro. Kilalet biang man ujor rek ejahar hak office jong superintendent ki pulet ke distrik kumjoru syakapilang kata outpost bandawa ni bor pulet ban chimkia ban kemno yakitu kebeden keti. Kila keno ru bagi pulet kapilang kata bat khana para kim syam lesem kia ban toket benia halor kene kejingja. Walai kilatip syai halor kejing dan keti jong gitu kebela peniap iunu hebred. Bat kilalet ru ban mi pat ba biang sakane kathanat ban ai kejing ujor ke batamai persya ikitu kebela keno bagi dan keti. Kibaken top yo Rohit ke Sangma, Robinson Areng, Sonu Areng, Abnel ke Marak, Darius Marak, Nathil ke Momen, bat Harkinson Marak. Monu areng lembat ka Riko Moni marak kila kentok ru bagane kenhon jong kitu kebedan keti hakane company yap unu hebred kila berngem ru na kapor syakapor kitu ke persang ban ai ke jinge trailang bat ki kumjo kitu ke basaki halor kane kejingja ha ka ba ka Riko Moni kala thoru badang shen hakini kindat si kala sya akta akti hakibriau jong Robinson areng police whether it is the FIR has been given written wrong or not, the duty of the police not to justify. Let the court justify, but they should accept this. They should accept this FIR. See, now question is that if the policeman is maybe it seems to be helping the policeman for the accused person because if we clarify, if we can example that police have helping some people who are involved in my son's murder case. To roam here and there. That's why they are still now to some people they are still threatening to kill one more person in front of the public on the way to Pilangata outpost on last few days before. So in this regard, I want to request the police department, all those people who are involved in the murder and kidnapping my son should be arrested soon, thoroughly, and the investigation should be done very clearly. Let the police, let the court justify according to the law who are involved in this case. In case if there is any person declared to be not involved in my case, whatever I have mentioned, the name of the involved person in my FIR should be released. But those really involved in my murder case should be arrested very soon. लोगों से पब्लिक लोग जा करके दिया हम उस टाइम में हम नीचे में था तो वहाँ में 1 घंटा होके इस पब्लिक लोग को उन लोग ये कोशिश किया कि मतलब FIR मत दो क्योंकि एक्सेप्ट नहीं करता है उन लोग बोलता है कि ये FIR अगर आप लोग देगा तो ये TG मोला को बोलता है तुम फंसेगा तो हम लोग चाहता है कि हम लोग तो जस्टिस के लिए कर रहे हैं ना कोई दुश्मन के लिए नहीं कर रहा है तो हम लोग चाहता है कि जस्टिस मिले और जो आदमी मर्डर किया है उसका विटनेस चाहिए बोला हाँ विटनेस आ गया विटनेस खुद अभी आ रहा है तो वो विटनेस को भी उन लोग क्यों डराया धमकाया जा रहा है Now we have already taken a decision. If the police don't take any responses from us regarding this FIR, it means FIR submitted by the trio, we will have one public rally here within a week.